Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar zeduggún Rohingya baf báiyain asó, maa bóinain asó, beggúnoré hás gorí mottorfóttu cúkuriya gorá zar. Ehón ziyán news eriya, yián Miss Yanghee Lee. Te íbaye hoódde ki, ehón decór bútore ze manúic ín táki giyói taráre help gorí nofarér, taráre eçé foóñsi nofarér, sáaijjo goré ókkol. Taráre basa foribó, taráre basaibálla duniyaiye ki gorí faribó, taráre keéngorí basa foribó. Decór bútore ze manúic ín roó giyé goi, hoddin age yó asé 24án gór fúrai di felaiyé. Aró oinno oinno bicí bicí hóbor ókkol asé, decór bútore ze manúic ín asé, manúic ínoré keéngorí basa foribó. Íba loud, mani dhoóñr gorí abas diyóre hotá yíanoré hoiyé, UN or mazé. Dhoóñr gorí abas diyóre hotá yíanoré hoiyé, manúic ínoré basa foribó insán en hoiyé. Toi aró de asé, ehón ze manúic ín niki Bangladecót aigiyé goi, ítarar honó mustakbal nái en hoódde. Tarár mummikkar zindigir honókkan de asé, tarár no safe guarantee asé, no tarár life guarantee asé, no tarár citizenship guarantee asé. Te manúic ínor ki óibo de, zoldi manúic ínoré basa foribó en hoódde. Ki zeçé niki effective area ókkol asé, conflict area ókkol asé, zeçé zulum óiye, zeçé niki violence óiye, zeçé genocide óiye, zeçé niki manúic ókkol zulum háiye, manúic ókkol górbari sára ói giyé goi, manúic ókkol dukkót asé, ehón ar inaction, tarár uore action lowa foribó. Taráre action noloiyóre nofaribó, Bormar uore action lowa foribó. Yián barbar gorí UN Human Rights Council ottu Miss Yanghee Lee de asé barbar gorí de asé yián hoór. Aijja de asé Human Rights Council or mazé Bormar Rohingyar mamalar uore ze eggúa niki section soillé, 40 nomboror boithókor mazé. Toi Canadar de asé zibá special envoy Babri Rohingyar issue r uore discuss goijjé, Rohingyar de asé mamalaré de asé zoldittú zoldi ekkán solution tuaibólla Human Rights Council ottu. Toi Canadar nomainda hísabe de asé, nomaindai gorédde de asé, Babri, Canadar de asé Justin Trudeau de asé special envoy, ar de asé special manúic. Onorá dekór Cinar ambassador or dhákottu boiccé, hás gorí Rohingyar issue yiánoré de asé keéngorí hól goríbo. Íbar de asé ziyán oral statement, oral statement oré diyé. Ére de asé Rohingya ókkolor, keéngorí Rohingya ókkolor insáf loi di faribó, Rohingya ókkolor hók loiyóre Rohingya ókkol wafes decót zai faribó. Ar Rohingya crisis yiánor uore tará de asé hás gorí beci issá debate ókkol goijjé. Bout de asé embassy ókkole de asé Rohingyar issue r uore discuss goijjé. Ar decór nomainda ókkole de asé support gorí giyé. Beggúnor mukóttu de asé Human Rights Council ottu ekkán de asé special ekkán report banaiyóre, report tán de asé Security Council ot tulí di, ekkán draft resolution nelaiyóre Security Council ot tulí di, kintu de asé ekkán draft resolution nelaiyóre, binding resolution nelai, ICC r mazé foóñsaiyóre, Bormare de asé zalem ókkolore insáfor mukamuki goráibolla beggúne de asé yíanor uore zor diyé. Zedún ambassador ókkol, zedún nomainda ókkol házir óiye, beggúne yíanor uore de asé zor diyé. Aró de asé Canadian de asé Babri, de asé Canada ye de asé Bangladecór favour or mazé táke, ar Bangladecór favour or mazé de asé tará de asé ham gorí zar. De asé Bangladecóre sáat, zendilla aini sáat diya foille aini sáat der, ar relief wagaira ókkol, háiddo ókkol diya foredde óile iíno diyóre zar. En hoiyóre hoiyé de. Toi hiyór mazé eriya, ehón ziyán niki foto tula giyé, Save Rohingya, Save Kachin, Burmese minority discussion to stop genocide in Burma. Amerikar mazé Lanham, Maryland, zibá niki American Turkish Community Center asé, yíanor mazé zibá Rohingya koumor de asé activist Razia Sultana zibáye awarded óiye, award faiyé, íbare de asé uggúa conference Amerikar mazé Rohingya society asé de tarár torfóttu. Te íbar mazé de asé, tará de asé en hoiyóre de asé headline diyóre, tará de asé conference or mazé hotá ókkol hoiyé. Toi hás gorí de asé bicí bicí Amerikar mazé asé de Rohingyar hasti ókkol házir accíl. Beggúne de asé keéngorí Bormar genocide ore stop goríbo, Rohingya koumor sóiyi insáf faibo, beggúnor de asé slogan accíl de dhoilla, beggúnor de asé hotá accíl de dhoilla. Toi beggúnor de asé ek nozoriya loiyóre tará de asé, ére bútore añárar MP U Shwe Maung sáb accíl. Toi aró oinno oinno de asé activist ókkol hás gorí beggún házir accíl. Toi ehón ziyán news tula giyé, yían de asé Malaysia ttu, Malaysia mazé zibá niki American ambassador asé eriya, íbaye Rohingyar mela fua, Rohingyar uggúa zer fua, zibá niki Sharifa Shakira hoó de íbaye de asé Rohingyar maiyafuaindor hamore de asé Malaysia mazé tákiyóre improvement gorí faredde tolla buli, torki gorí faredde tolla buli, íbare de asé award olla buli nomination goijjé. 13 tarik aiyédde hailla íbare de asé awarded goríbo, award dibo. Toi zibá niki Amerikar ambassador Malaysia mazé asé eriya, íbar torfóttu de asé Sharifa Shakira, who help improve the life of Rohingya women in Malaysia. Toi Sharifa Shakira re dase award dibolla buli Malaysia ambassador e dase ibare nomination goijje Americar State Department ottu. Ibare dase Women Day ziba niki óiye 8 tarík or maze, March or 8 tarík ot ibar maze dase ziyan niki Americar State Department or Americar ambassador or torfottu ze uggwá rule diye, rule ibare dase furafuri kamiyabi gori faijje de tolla buli. Ar dase ibar hamore saiyore dase ibar uggwá miyannot goredde Rohingyar melafua, etolla buli ibare dase nomination goijje en hoddúa. Rohingyar dase uggwá melafuare, Rohingyar uggwá zerfuare dase Malaysia maze award dedde iyanor maze Americar ambassador or torfottu. Toi aró tinno dase maincóre dase invitation goijje, ere bútore toi audience hísafe dase confirm goijje de tinno manúic ere dase ziba niki morhumor dase Polo Zafar Ahmad Abdul Goni ziba asé eriya, iba, Kamarul Ariri bin Arifin, Muhammad Yasin Muhammad, itarare dase Zafar Ahmad bin Abdul Goni hoó diba President of Myanmar Ethnic Rohingya Human Rights Organization Malaysia r dase morhumor dase president, ibar óite itara tini zonore dase guest hísafe dase invitation goijje the ambassador of the Embassy of the United States of America. Toi ere bútore dase tara tin zonore aidda haillar maze dase Kuala Lumpur or maze dase tarare, toi tarare dase invitation goijje. Ere bútore Malaysia r ziba Rohingyar dase, ethnic Rohingyar dase human right or ziba president asé, ibare, Zafar Ahmad bin Abdul Goni, ar dase aró ibar sáti dui zon, ar dase Sharifa Shakira re dase awarded goribo de. Aidda hailla 13 tarík or maze ibare dase award dibo de. Toi ar dase Malaysia r ziba niki Rohingyar organization asé eriya, toi ziba niki Myanmar Ethnic Rohingya Human Rights Organization Malaysia morhum ziba asé eri, tarar dase activities, tarar dase high speed activities Malaysia maze dase lot faza de tolla tarar under control or maze dase Rohingyar melafua dase actively ham goredde iyanore dase Americar ambassador e tarare dase iyanore dase clear goijje wa. Toi hísafe Americar ambassador e dase maiyafuaindor improvement tarar dase hamor mane improve ore dekiyore tarar torkire dekiyore dase awarded goredde. Toi iyanor maze dase Rohingyar dase morhumor ziba niki president asé eriya, ibare yo dase dawot goijje de eri fuañtiya. Ziba niki dase torfottu 11 zon Borma military re dase dóriyore detain foni tarare dase dóriyore bon gori raikké en hoddúa. 11 zon military re dóriyore bon gori raikké en hoddé. Ziba niki er dase spoken person asé eriya, U Kain Thuka hoddé ite eriya, 563 nombor dase military battalion based, ar dase itara Gua township ottu tarar dase aiccé de endilla. Toi iyan óiye de hoçé Busidongor elaka den hoi. Toi tarare dóriyore dase hoçé raká giyé, Polowa region mani Polowa elakar maze, Busidongor do Polowar maze zaga iyanor maze raká giyé en hoi, murar bútore tarare raká giyé. Tarare ki eri diya zaibo naki eri diya no zaibo, iyano dase aijjó dase faisala no gore en hoddé. U Kain Thuka ye hoddé, zein niki military dase dóijje, toi tarare aijjó ki goribo iyan dase, aijjó tarare ki goribo iyan dase, aijjó hono faisala no gore en hoddé. Toi tarare ki eri dibo ki oinno option loibo, iyan dase aijjó faisala no gore en hoddé. E dase ziba er dase leader asé iba aijjó hono ekkán faisala no gore en hoddé. Spoken person e hoddé eri ki tarare ki ICRC dase Red Crescent Society, Red Cross diyore tarare ki eri dibo naki ar tarare oinno ekkán option loibo, tarare iyan ekkán aijjó hono faisala no gore en hoddé. Kiyólla endilla laraittu zedukkún niki manúic ókkol eri diya zaibo, iín dase Red Cross or under diya fore. Iba dase international kanun, iba dase UN or kanun, iba Red Cross ore diya foribo. Bordari mamala de tolla, iín dase, e dase larair mamala oktor maze manúic ziín dóra foribo, iín dase Red Cross or under diya foribo. Aro endilla ze hono decot, ze hono border cross goijje, hono ekkán óiye, iín dase Red Cross or ICRC zoriya iínore diya fore. International kanun endilla, UN or kanun endilla de tolla. E torfottu aro one declaration goredde, hoddé larai zettolloti tara December or maze, last December larai cúru goijje. E óite e foijjonto tara 100 ottú na, 100 foijjonto dase oinno oinno dase atiyar dóro ókkol mari felaiyé, e iye, ar 200 foijjonto dase Bormar military military mari félaiye. Tokoriban 300 foijjonto tará dase mari félaiye de, yián tará dase confirm goijjé. 300 foijjonto tará dase, 200 foijjonto Bormar military ar oinno 100 foijjonto oinno oinno átiyar dóriya manúic tará dase eddur foijjonto tará mari félaiye. E torfóttu yián hoiyé. Kiyólla ítara yián dase tará dase confidently tará himmotor sáte tará dase hoór. Kiyólla e extremist zibá asé ri, ítarar torfóttu yiánoré tará declare gorér. Busidongor dase Yonchong óite cúru gorí, untú Fumiyali rede foijjonto dase, untú Cópiyo, Mamra, ikká foittó zagattú dase military zin sekká ókkol accíl, iín beggúnoré tará tuli félabar. Iín beggúnoré dómki donor zoriya dase thone thone logiyé goi gura gura sekká. Kiyólla, tará dase, tará unity óiyoré, tará aijja dase Buddhist koum, tará dase Bormar government oré duñrai duñrai marer, Bormar military re tará dafar. Taráttu, tará dase na, dase nafaikka koum óiyoré tará unity asé. Rohingya koum ekzonore ekzone dase attack goródde, ekzonore ekzone dase gail diyat, ekzonore ekzone kengori thani musori dibo, endilla mazé din zargoi dibo. Tolla Rohingya koum ottú dase unity hoó de yián beci, beci important. Kintu e dase, ere dase hingsa adda hetorot, e dase fitnar mazé lagi fori fori.